thank you. Kabasan, yung sa mas kabasan kanang mga wala di senso sa kabasan, ang gumis pa natin. Nasa sa Miss Bukid. Nasa sa Miss Bukid, guys. Maybe this time. Tanananan. Yung mga giibot. Haman. Yung gisuda tong house. Tungason ra nya subaan no. Okay na. Waang. Ya hidayaan des duyan.